Nyamira in the world nere kolera the county and nonyani nu abaralia muroche no Nyamira kolera unaona toko kwa naiga Nyamira biashara byasiga tusa 12 saa 11 lakini bosongo gabuna nachichaiga ukaga mugaso kile kiko karango tebanga Nyamira ikolera kibago sikire biashara mapema Nyamira mbuga governance poor representation ayanaro agendrete Nyamira ndenda tawatebana aigetwe gosa yase serikali ya county government yachete igo ndage tawatebanga Nyamire ya itoneta gete abamanyi batabuga cyo nyomba batabuga cyo burianania batabuga ati bamanyete ningi bakora ba understand it ningi representation or governance eminenti igo Nyamire igebwa tebirero ba burumo kwaneri bakwaneri bono ndocenga nichenda gitego chaka abande bambwatesie egera abantu baito bachikorobora Madam Ruth, I'm telling you like now ngakiye yembro na ikole gotuga yes no yo minta kwana amabantu bakwete Nyamira kero embura ya tule na bamatangala betahera ekera chipara nchiyo not even a single road like from where Sengorwa para teyo erosiri that is 2023-2024 financial year 2024-2025 financial year 2025-2026 financial year not even a single road that has been done igo nukomaitenga mangane para communication igo Nyamira ige tinkumanya uno kubaga te abuna tukiteri konyagera etukirio ra tukane yembeba manyete tukiyembeba na ida konyagera yo monto gochere yanyagera kenywazi ngoja rogingira yanyega so tuachire buna ebinyonzi togocha kugingira jitu kichinyegera na ende oisekorigere yo mogaka bwo mochio kokwana Madam Ruth yes oiseko romo aka bwo mochio kokwana inere voice yaba moraboro mochio Nyamira tuatiani renga nyasa tobwatisie tuabu sembe bane manu biyaye egera magenda nachiche right igo Nyamira ngora tore lakini matukatikete masinini basoye goseka no muchengo na ende nabo torachiko babuga inubu nabantu ba osonga